Hay gente ahora mismo, en este momento, ganando $3,000 al mes desde una laptop, sin jefe, sin oficina, sin título universitario y sin hablar una sola palabra de inglés. $3,000 reales mes a mes trabajando en español desde la casa, desde una cafetería, desde donde estén. Y si eres de los que llevan años pensando, trabajo mucho y el sueldo no cambia, o estoy atado a un horario, el cuerpo me puede fallar en cualquier momento, este video es para ti. Déjame adelantarte algo. Este no es un video de estos donde te enseñan un Lamborghini rentado, te ponen millones en 24 horas y te venden un sueño. No. Yo soy alemán, gané el premio Two Comma Club de ClickFunnels generando más de $1,000,000 en ventas y el español es mi tercer idioma. He entrenado a miles de cerradores en Latinoamérica a construir ingresos reales desde donde sea que estén. Entonces, cuando te digo que $3,000 al mes sin inglés es posible, no te lo estoy diciendo desde la teoría, te lo estoy diciendo desde los números y desde las personas que ya lo están haciendo. En los próximos minutos te voy a mostrar tres cosas. Primero, cuál es exactamente esta habilidad y por qué paga tanto. Segundo, por qué no hablar inglés es una ventaja, no un problema. Te lo voy a demostrar con matemáticas. Y tercero, qué pasa en los próximos 30 días cuando alguien sin experiencia empieza a aprender esto. Y al final del video te voy a compartir la razón número uno por la que la mayoría nunca da el paso y cómo evitarla. Esa sola parte vale más que el video entero. Quédate hasta ahí. La habilidad de la que yo te estoy hablando se llama cerrar ventas de alto valor. En inglés le dicen high ticket closing, pero en español el término que usamos es cerrador virtual. Déjame explicarte qué es un cerrador, porque hay mucha confusión en esto. Un cerrador no es un vendedor de tienda, no vende de puerta a puerta, no persigue a nadie en centros comerciales. Un cerrador trabaja con empresas que ya tienen todo armado. La empresa hace el marketing, corre los anuncios, consigue los prospectos interesados, les presenta el producto, hace el 99% del trabajo. Y justo al final, cuando el prospecto ya levantó la mano y dijo, quiero saber más, ahí entra el cerrador, por videollamada, por Zoom, desde su laptop. Tú corres los últimos 100 metros y la empresa ya construyó el estadio eterno. Entonces, tu trabajo es hablar con ese prospecto, entender qué necesita y ayudarlo a tomar la decisión que ya quería tomar. Eso es todo. Por eso se paga también, porque cerrar es el parte más difícil del negocio y las empresas saben que un buen cerrador les multiplica los ingresos. Ahora, hablemos de números sin humo, con matemáticas simples. Las comisiones en ventas de alto valor son típicamente del 10 a 15% del precio del producto o servicio. Ese es el estándar del mercado. Si el producto que representas cuesta $3,000, tú ganas mínimo $300 por cada venta que cierres. Hagamos la cuenta lo más conservador posible. Imagínate que estás empezando part-time, aprendiendo mientras sigues con tu vida actual. Hicieras 2 ventas por semana, solo dos. 2 ventas por semana son $600 a la semana. Esos son aproximadamente $2,400 al mes, part-time. Sube eso un poquito. 4 ventas a la semana, que es lo que hace un cerrador con 6 meses de práctica. Son $1,200 a la semana o $4,800 al mes. Por eso te digo, $3,000 no es el techo, es el piso realista. Es lo que puede hacer alguien que toma esto en serio y practica todos los días y sigue el sistema. Los que llevan 1 o 2 años en esto, no, estos están facturando 7,000, 10,000, a veces $15,000 al mes. Pero no te voy a prometer eso hoy porque no quiero venderte un sueño. Hablemos del piso, hablemos de los $3,000. Aquí viene la parte que nadie te cuenta.
La mayoría de la gente en Latinoamérica asume que para ganar en dólares desde una laptop tienes que hablar inglés, que si no hablas inglés no hay mercado para ti. Eso es mentira. Y te voy a demostrar por qué. Mira, el mercado hispanohablante en Estados Unidos solo genera más de 2 billones de dólares al año. 2 billones con un B. Eso es más grande que la economía completa de México. Y toda esa gente, 60 millones de hispanohablantes solo en Estados Unidos, consume cursos, mentorías, software, servicios, productos de alto valor en español, pagando en dólares. Y las empresas que les venden a ellos, ¿qué necesitan? Necesitan ceradores que hablen español, con acento latino, que entienden la cultura. A eso súmale México, Colombia, España, Argentina, Chile, Perú, Ecuador, Panamá, República Dominicana, etc. El mercado hispanohablante global son más de 500 millones de personas. No hablar inglés no te cierra el mercado, te abre un mercado distinto, enorme, con mucho menos competencia, porque los gringos no pueden competir ahí. Por eso, cuando alguien me dice, Marcus, pero yo no hablo inglés, yo les digo, qué bueno. Tienes acceso a un mercado que los que sí hablan inglés no tienen. Tu limitación percibida es tu ventaja real. Ahora, la pregunta que todos me hacen, Marcus, yo no tengo experiencia en ventas. ¿Esto es para mí? Te voy a contestar con algo que va a sonar contraintuitivo. Es mejor empezar sin experiencia. ¿Por qué? Porque cuando alguien llega con años de ventas, de tienda, de MLM, de llamadas en frío, estilo agresivo, hay que desaprender todo esto primero antes que aprender lo nuevo. Es el doble de trabajo, básicamente. Alguien que llega, digamos, limpio, sin mañas, solo con ganas de aprender, avanza más rápido. El 80% de los mejores estudiantes que ha entrenado llegaron sin una sola venta en su historial. Lo que necesitas no es experiencia, lo que necesitas son tres cosas. Uno, una computadora, un celular y conexión al internet. Este es todo el equipo. Dos, de 4 a 5 horas al día, enfocadas. No 10, no 12, 4 a 5 horas enfocadas. El resto del día es tuyo, para tu familia, para descansar, para tener mañanas tranquilas. Y tres, disposición a practicar todos los días con estructura, siguiendo un sistema probado. Y en estas cosas, en estas tres cosas, y en estas tres cosas está todo. Ni título, ni experiencia, ni inglés, ni audiencia en redes, ni dinero para inventario, nada de esto. Déjame ser concreto sobre los primeros 30 días, porque sé que aprendo una habilidad suena abstracto. Los primeros 7 días son de fundamentos. Tienes que cerrar, por qué funciona, cuál es la psicología detrás de una llamada de ventas. Empiezas a escuchar llamadas reales de cerradores entrenados, grabadas, con notas de lo que se está haciendo, lo que están haciendo bien. Del día 7 a 15 empiezas a practicar, no en llamadas reales todavía, en simulaciones. Aprendes las objeciones más comunes. Por ejemplo, está muy caro, tengo que pensarlo, lo voy a hablar con mi pareja, ya probé otros cursos y tú vas a aprender exactamente qué decir en cada uno, palabra por palabra al principio y después con tu propio estilo. Del día 15 al 25 empiezas a buscar empresas. Aquí es donde la mayoría se traba, así que te lo explico muy claro. Hay miles de empresas en español buscando cerradores ahora mismo. Agencias de marketing, coaches, escuelas de inversión, consultorías. El trabajo es aplicar, hacer entrevistas hasta conseguir la primera oportunidad. Del día 25 al 30, muchos estudiantes ya están agarrando sus primeras llamadas reales. Algunos cierran en su primer mes, otros cierran en el segundo, otros en el tercero. Entonces, depende de cuántas horas le metas y qué tan constante seas.
Melissa, en México, es un ejemplo. Ella estaba atada a un horario de oficina, ganando un sueldo fijo en pesos mexicanos. Empezó el entrenamiento, practicó todos los días y al poco tiempo ya estaba cerrando desde su casa, ganando en dólares y mucho más de lo que ganaba en la oficina en México, con sus mañanas tranquilas, por fin. Emanuel, otro estudiante, empezó ganando $800 al mes. En su primer mes como cerador facturó $3,080. Renunció a su trabajo en los 4 meses, una habilidad que ahora nadie le puede quitar. Esas personas no son más inteligentes que tú, no tienen más dinero, no tenían más tiempo, tienen la misma duda que tú tienes ahora mismo viendo este video. La diferencia es que decidieron probar. Antes de cerrar, quiero hablar de algo que escucho mucho y muy seguido. Marcos, yo ya probé otros cursos y no funcionó. Te entiendo. Latinoamérica está llena de gurús vendiendo humos, infoproductos que son puras diapositivas, teoría puro, sin práctica, sin seguimiento, sin nadie que te conteste cuando realmente te trabas. Por eso te digo esto, saber la teoría de cerrar sin haber practicado nunca es como ver videos de boxeo sin haber tirado un solo golpe. Puedes saber todos los combos, pero en el ring te van a noquear. La diferencia entre alguien que aprende y alguien que no es la información, es la práctica estructurada, repetida todos los días hasta que lo que dices te sale sin pensarlo. Si ya probaste cursos y no te funcionaron, probablemente te vendieron información. No te vendieron práctica ni implementación. Son dos cosas completamente distintas. Te prometí al principio la razón número uno por la que la mayoría nunca da el paso, aunque lo entienda todo. Aquí está. La razón número uno no es el dinero, no es el tiempo, no es falta de inglés ni falta de experiencia. La razón es que la mayoría de la gente, cuando lleva años diciendo trabajo mucho y el sueldo no cambia, ya dejo de creer que algo puede cambiar. Se acostumbro al bucle y cuando llega la oportunidad real, el cerebro la descarta automáticamente porque es más cómodo quedarse en donde están o donde estás, aunque donde estás te está consumiendo. Es más fácil seguir diciendo, algún día voy a hacer algo distinto que empezar hoy. Pero déjame hacerte una pregunta y quiero que le contestes honestamente antes de cerrar este video. ¿Dónde vas a estar en 12 meses si no cambias absolutamente? El mismo trabajo, el mismo sueldo, el mismo horario, el mismo cansancio, el cuerpo un año más viejo, la familia extrañándote. ¿Y dónde podrías estar si en los próximos 30 días le dedicas 4 o 5 horas al día a aprender una habilidad que nadie te puede quitar, que paga en dólares y que puedes hacer desde tu laptop, desde donde quieras, sin jefe, sin inglés, sin título? Esa es la pregunta que importa. Si quieres ver el sistema completo, cómo funciona paso a paso, las historias de los estudiantes exitosos y si esto tiene sentido para ti o no, el link está en la descripción. Entra y revísalo ahora. Nos vemos en el siguiente video.